Apa hukumnya bersalaman dengan siswa laki-laki? Hareuem, hareuem. Nyan pane meu'ah desya nyan, nyan tambah desya. Eh? Lôn meu'ah desya ngon droeneuh, aneuk keumuen lôn kon, mak tuan lôn kon, adik mak tuan lôn kon. Mak tuan nyang hareuem seulama-lama. Adik mak tuan nyoe mantong ngon peurumoh teuh hanjeuet tapeusaho. Nah, kan? Kon mahram. Hanjeuet nyan Teungku, hanjeuet. Keucuali beumeulapék. Nah, lapék. Hah? Lapék, lagèe Abu Kuta, lapék. Hah? Abu Sulimum almarhum lapék. Ah, pakèk ija nyoe. Jameun pane ija nyoe, ka ija itam, teungku-teungku jameun ija itam. Antée geumanoe nyan keu ija basahan, lheueh manoe geuduek di bawöh. Mai peugah lé Wahabi, geuthat raja, geuraya keubai ija jih geupuwoe bungkôh khanduri mulod. Padahai kon, teuma desya, jeulapék. Jadi, huköm ureueng inong mumat jaroe ngon aneuk agam kon mahram, ha? Hareuem. Huköm ureueng agam geumu'ah desya ngon ureueng inong nyang kon mahram, ha? Hareuem. Nyan kon mu'ah desya, tapi tambah desya. Iron na, ada ilong na sih. Dalam hana tem. Ka brat that karat. Hah? Sama deungon dia oleh nyang payah, "Astagfirullahalazim, astagfirullah." Eh? Oleh nyang payah tatu, nyang keujeuet meunoe Teungku. Nyan desya ubit, ya kan? Nyang keujeuet itu oleh tatu seubayang, keunan doa syahadat batée. Ya, baca doa nyan dong peumeuhadap kiblat. Baca doa nyan, nyan soe nyang lheueh meuwudu, geubaca doa syahadat batée nyan, neupeuamphon desya lé Allah, walaupun seubanyak buih di lautan. Nyang keu desya-desya lagée nyan. Kon desya jak cuot agam. Eh? Nyoe desya takorupsi. Amphon desya ngon dong syahadat batée nyan. Ya, meunan. Hareuem, Bu. Hareuem. Wak bèk neu keu lôn na. Lôn kan ka ikutan nyang uswatun hasanah soe? Rasulullah. Ya. Oh, teungku, ulama, kiai, abu, meunyoe geupeubuet sesuai deungon syariat, dah ikot. Meunyoe kon meunurot syariat, hana ikot. Habib, Sayyid, meunyoe gobnyan geupeugah lagée ata datuk geukeubah ata Rasulullah, dah ikot. Meunyoe kon, hana ikot. Ilôn lagée nyan. Di balok. Eh? Gurée teutap gurée, han tapeunafi nyan kon gurée. Teutapi manakala nyan kon, bék ilée gurée, droe teuh meunyoe kon, teutap kon. Gurée meunyoe kon, teutap kon. Cuman, hana payah jaga etika. Bak tapeukon ata nyan, bék beurangkaho. Ka? Bék tadabrak beurangkaho ilée. Jadi nyang ka jeulaih ka? Mumat jaroe ureueng inong ureueng agam nyang kon mahram, nyan hareuem. Nyang ka beutôi, nyang awai-awai aneuk mahasiswi PKS. Ya? Lôn galak lôn, aneuk PKS nyan. Aneuk inong. Hah? Meunan mantong. Nyoe kon seumah. Leubeh galak lagée nyan. Nyoe nyang hai tapike na muwa meunoe lom. Hah? Galak? Padahai gob. Ka kupék pupuk dah kheun. Cipika cipiki. Kurai. Kurai. Ha, nyan sabe-sabe agam teuh. Mu'anaqah. Geutanyoe meurumpok woe dari safir. Treb hana meurumpok. Sunat nyan. Mumat desya nyan sunat. Geupeuamphon lagée nyang tamumat jaroe, ha? Karena geutanyoe saling mahabbah karena Allah, geupeuamphon dosa. Mat jaroe meunoe kon meunoe, putra ka nyan. Asai pungo. Meunoe mumat jaroe kon meunoe, apa, soe lé nyan? Soe sunnah nyan? Buet rentan. Rentan putra. Bagah sai pu virus. Ka teken ata hareuem. Ka cut ata gob, ka tampa gob, poh hai virus. Hah? Geuyue mumat-mat jaroe. Nyang kroh tamumat jaroe ngon ureueng budok, ngon ureueng keupah. Meukrôh. Ilôn hana meunyoe rasa ngon lôn meunoe hana kudem. Lôn jok aju, hana ka keutan ni. Oi, ci meunan ilôn meunoe, hana ka hana ai. Hana meupuléh tanyoe ka. Ka leubeh ya geutangeue ija brôk ngon Allah Taala. Hah? Nyang geutangeue ija brôk. Hai virus kon tangeue ija brôk, jameun geuh. Tu seumayang. Ini na buku. Nah, meunoe salaman. Kon meunoe. Hah? Salam olahraga, putra selamat olahraga. Salam nyan kon selamat.